Tablica trzecia. Kroczę Enkidu ku jasnej, błyszczącej świetlicy, królewskiej świetlicy. Jego serce w udręce trzepoce jak niebieski ptak. Do stepu wciąż się wyrywa, do polnej zwierzyny się rwie. Głośnym lamentem zawodzi swój żal. Próżno go wstrzymać. Na powrót ucieka z miasta na pustać. Wielce się Gilgamesz smęci i trapi. Druh go odbierzał. Już zerwie się, już powoła, którzy najstarsi w narodzie. Słuchajcie mię, o mężowie, na mnie skierujcie swe oce. Oto mój żal za Enkidu, oto me łzy po Enkidu. Jak płaczka, jak pokajnica, głośno podnoszę mój głos, mój żałobliwy głos. Na cóż się zda przy mym boku ta okrza, okrza bitewna? Na cóż się przyda mym rękom ten oszczep, na cóż ten miecz zwisający na pasie, radość mych oczu, na cóż ta szata godowa, która me siły obleka. Podniósł się demon i wszystka radość zgorzkniała. Poszedł Enkidu, Enkidu, przyjaciel mój. Tam na ugorze przebywa, w pośrodku polnej zwierzyny. Przeklina świętą niewiastę, niewiastę, co go uwiodła. Jeno się do Boga Słońca, Hen, do Szamasza modli. Na pstrych miał spocząć kobiercach, tuż po lewicy mojej. Zamieszkać w moim pałacu, tuż po lewicy mojej. Mieli mu możni tej ziemi całować nogi, a wszyscy ludzie mu służyć mieli. Niech cały naród żałoby po nim przywdzieje. Żałobne szaty, rozdarte, kurzem przysute, niech noszą ludzie. A ja odziany lwią skórą będę uganiał po polu. Na step polecę go szukać. Z ręką wzniesioną Enkidu samotny stoi śród stepu. Przeklina łowcę onego i modlitewnie Szamasza przezywa. Szamaszu, skaraj myśliwca za jego zbrodniczy czyn. Wytrać mu jego dobytki i pozbaw go męskich sił. Niechaj go męczą wszyscy demoni. Niech węże co krok wypełzają spod jego trwożliwych stóp. Tako przeklina myśliwca, a słowo jego z pełnego serca wypływa. A potem już go coś pcha, by przeklął oną niewiastę, co go uwiodła. Niewiasto, chcę ci wyznaczyć twój los po wszystkie twe dni. Niech nigdy cię nie opuści. Nad twoją głową niech wiecznie kłębią się moje przekleństwa. Gościniec twoim mieszkaniem, a domem twym niech będzie węgieł muru. Wieczyście okaleczałe, wieczyście niech uznojone będą te twoje nogi. Żebracy, a potępieńcy, a wszystka rzesza wyrzutków niech ci obija policzki. Teraz jam głodzien i dusi mnie i udręcza pragnienie. I żeś zbudziła we mnie chuć, i żem chciał ciebie doznać, na wieki przeklęta bądź. Usłyszał Szamasz słowo jego ust. Usłyszał Szamasz, Bóg Słońca, co w żarach południa gorzeje. Enkidu, pantero stepu, przecz świętą przeklinasz niewiastę? Ona ci dała jadło ze stołu bogini. Jakie libóstwo odbiera zwykło, odbiera cię zwykło. Byś pijał, dała ci wino, jakowe li król zwykł odbierać. Dała ci gotową szatę i pas. Wielkiego Gilgamesza dała ci za drucha. Wspaniały Gilgamesz jest twoim przyjacielem. Na pstrych cię sadza kobiercach, byś spoczął. Zamieszkać miałeś w promieniejącym gmachu tuż po lewicy jego. Możni tej ziemi nogi ci całują, a wszystkim mężom rozkazał służyć tobie. W uruku, w grodzie, żałobę po tobie naród obchodzi. Przywdzieli szaty rozdarte, kurzem przysute. Lwią skórę zawdział Gilgamesz i Het się puścił skroś pole. Oto się wybrał na step, aby cię szukać. Usłyszał Enkidu słowo mocnego boga Szamasza i serce swe uspokoił przed Panem, przed Bogiem swoim. W oddali tuman kurzu bieleje.
To szamasz sprawił, że tuman kurzu w białym się świetle lśni. Gilgamesz król się przybliża. Lwia skóra na nim połyska jak złoto. I nazad wraca Enkidu ze swym przyjacielem do grodu. Serce Enkidu nową boleścią trapione. Co go tak nęka, swojemu przyjacielowi opowie. Ciężkie sny, przyjacielu, tej nocy mię nawiedziły. Niebo ryczało, a ziemia odrykiwała odpowiedź. Sam jeden stałem przeciw siłaczowi. Oblicze jego posępne było jak noc. Wyłupiaste, ślepie, płynęło mu z oczodołu. Wyglądał niby ohydny, pustynny pies. Jak pies, co zęby wyszczerza. Jak sęp potężne miał skrzydła. Jak sęp potężne miał szpony. Mocno mnie chwycił i rzucił w przepaść. I w strasznej zanurzył otchłani. Na piersi mojej leżało coś, niby ciężar gór. Brzemię mojego ciała wydało mi się okropną opoką. Potem odmienił mi postać i ptasim kształtem ramiona mi rozpiął. Leć w dół, coraz niżej, gdzie mieszka mrok, gdzie Irkala ma swe siedlisko. Zejdź w dół, zejdź w głąb do przybytków, zowąd już nie ma powrotu. Zowąd już żaden nie wraca, kto raz zestąpił. Znijdź w dół tą drogą, którędy nigdy się już nie powraca, która ni w lewo, ni w prawo, ni zacz się nigdy nie skręca. Wstąp do przybytku, do tego, gdzie ludziom zbywa jasnoty. Proch ziemi mają za strawę, a iły za pożywienie. Skrzydłami są przyodziani i chodzą w piórach jak sowy, jak nietoperze. I światła nigdy nie widzą, jeno w ciemności mieszkają. Za czym wstąpiłem do gmachu, wstąpiłem w głębokie podziemie, owdzie królewskie tiary zerwane z głów, za się, którzy na tronach ongi siedzieli, od dni przedwiecznych panując na ziemi tej, teraz siedzą skuleni w kabłąk przegięci. W domostwie mroku, gdziem wstąpił, mieszkają święci kapłani, jako i słudzy kapłanów. Mieszkają, którzy są czyści i czarodzieje. Mieszkają prorocy i ulubieńcy samych wszechmocnych bożyszczy. Tam mieszka też Ereszkigal, która króluje nad ziemią, jako nad światem podziemnym. Przed nią na klęczkach pisarka ziemi ryje klinem w glinie nazwiska i odczytywa jej. A ona głowę podniesie i naraz mnie za oczy i rzecze. Zapisz mi także i tego. To był mój sen. Powie Gilgamesz do Enkidu. Daj swój puinał i ofiaruj go złemu duchowi śmierci. Przydam ci jeszcze błyszczące zwierciadło. Niech ducha śmierci odżegna od ciebie. Jutro złożymy obiatę sędzi złowrogiej Utukki, iżby przepędził złą siódemkę. A gdy nazajutrz o świcie rozpromieniło się słońce, rozwiera Gilgamesz wysokie wrota świątyni, wynosi stół wyciosany z drzewa Elam-Magu, miodem napełnia czarę z czerwonej kamionki, masłem napełnia osełkę z lapis-lazuli i tak wystawia obiatę, aby ją lizał Bóg Słońca.